Ton, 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 ton. Kung tayo'y pumanaw man sa sariwang hangin, sa langit natin matitikman. Ton, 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 ton. Sa ating pagpanaw sana ay tagulan. Ton, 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 ton. Ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ton tonon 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 ton tonon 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 ton tonon tonon ton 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 ton. Ngayon lang isinilang may tinukalan mo. Ara, kawa pagbutang Ha? parehas man. Mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalangoyan? Ton to ton to ton ton.